alaikum. Seri rimparani ma journaliste wahuu wahe Komori. Teri rambe ndrongoo zadjiri harumwa mdji wa Mkazi. Rimoneseni ze fikira zahe munafiki na muhuu Mkazi, mudjirimuna, dhwalimu, yaonesao kaende kina, wasoma na ntsu rambua kaende kina. Ze ndrongoo yazifanya Mkazi. Ese mimi ngamdjiyo harumwa ze ndrongoo zahahe. Ne ze ndrongoo yakohamba, nizo yakofanya. Zo différent. Yo nde mana namonesane ka woyi mudjirimuna, woyi munafikuna. Wo nde mana kamparani pvanu ndjeri moneseni uka ze ndrongoo zahe mdru woyi, zo kazifana ne ze ndrongoo yazisoma. Aka mdru wenda hasomo, hadja harumwa yo msomo ya usoma, sha mdru eka enda hasoma, yadja, yatamsa hadja harumwa mdji wahahe. Ese izo nakandza nimweshelezeni, e mdru woyi, yena roho mbi no mdji unu. Yekandza hata mwana Mkazi, yadjuseshe hitswa itswa tsi ndaye. Halafu harendi ha voyou. Ne voyou yo yetso dolo watiti. Yo nde heli yaliyo. Sha pvanu yaliyo pvanu ritsari mrambua, ze fikira zahe, kahasa harendi ha mudjirimu muhuu, harumwa mdji wa Mkazi, harumwa Komori kamili, nyondo mwatsuka ho mdji unu. 2016, rika harumwa voti za Mamadu, haka votiwa. Apvo tsikandza nimoneseni biographie yahe mdru woyi, mdjo urambua heli yahahe. Ntsidjoka wadjeni ne ze ndrongoo zahe mdru woyi, djo kufikiri ka pvanu ngani mkazo ndrabo. Mimi ngamdjo nizitowa ushuhuda maudu tsihu ya kiyama. 2016. Rika usoutenir Mamadu mimi hundami, rika usoutenir Mamadu. Tsika ndami ne mwanashe wahe yo paro Hamada Sheha. Nyontsi pia djo kireka ngamo mdji wao. Bahi député Issa Soule, ende hadisi ndaye na Mamadu. Yarenge Hamada Sheha yambehe ambassadeur wa Arabie Saoudite. Bahi mudjirimuna woyi, ye haka udjuwe ambassadeur wa Arabie Saoudite yaka hunu. Hadjuha hata le gari mafura. Hende ha ambassadeur, hende haka umenye mwanashe wahe. Ka uwo kadja lazimu, yende ambassadeur. Waka uwo motro mtiti raha kadja balighi. Ze ndrongoo zinu ngenizo hata pvaha jusqu'au bout, katsukiri yazizi. Hata dirkabu hano mewa toujours nge hari nge mtiti. Apvo, izo ndrongoo yazandisa randzi hali. Apvo izo tsi za leo, kamwono ndrongoo hama nda zila, zilo bani hahe. Hazifanya harumwa mdji wa Mkazi, mana zila zimlazimu. Kapvatsi mdru yatso shinda afanye ndrongoo hama nda zilo harumwa mdji wa Mkazi itso tsi ndaye. Nde mdru wola, kapvatsi, hunu Mkazi. Apvo tsika umparani pvanu ndjeri mweshelezeni. Nimwambieni ndro, harumwa hadisi yahe mudjirimu. Ze ndrongoo zahundra ye mwanashe wahe 2016. Bahi wo Issa Soule yakahandza Hamada Sheha hende ambassadeur, hende hapve ha Qatar. Nyontsi pia mkaudjuwa. Bahi wo Azali hadja hundra ze voti 2016. Hadja he harumwa mimbari ya Mkazi wo msiriji ula ngodjo utowa maudu tsu ya kiyama, ngodjo urongowa. Hamba namdjuhe ratapile ye Hamada Sheha. Ba ila tsi poste titi. Ba hauzisiwa kaye, kudjamba ila mafitsi, hamba ila nde siasa, sha namdjuhe. Yo alama ya mdru wa pewu, wo nde mwananya, même père, même mère. Apvo kodja mdru ati nadjo kaya, apvo ya kala pardon, pardon. Za pvili, nakandza nimwoneseni, ngapvo usiku. E mwana wa fundi Damiri yadja pvanu. Ya, hunu eka pvala manga hadja, wo docteur, Mustakim. Wakahula hahe, wakahula takarima yahe manga. Bahi harongowa yapvo, homu wa pewu wahahe. Yaka, ha, boshe. Wani ze docteur bahi wanu wadja ripambanya pvanu, waroha Naufali, waroha Danieli, wadja tsoyi. Wasi wa sharabu, ngasi wandru hindri. Narende bo baba dami na wende Rabaki, ntsufumbwe we mndru yakomwambia, o pia ngomdjuwa. Narende baba dami na wende Rabaki, rende rasuteni basi nde rasuteni. Rimlindi randzi ndapvo hata katsushinda. Hauka maarifa ngao mashashe. Katsushinda enda yasuteni. Na pvanu hoka utsutsaha madjombo, usuteni, sha iyo akili na hikima, mndru yanikiwao, iyo kayitsi. Hauka akili yo unikiwa mndru mwendza imani. Sha rido mtunda remhundro pvanu imani yayo ntsayi. Bahi pvwadja pvarudi pvwaka voti za saya tsena, 2016 yo uyo, zahe ma conseillers. Yo bo Stéphane ngozidjuwa hata wapvehwa mndru muhanyu hende député direct. Waka ma conseillers hunu watimiziwani. Hadja asidire ka ritsi vote wandru wa Nkazi. Parce que mtsutsaha pvwake mndru Mkazi pvanu. Hararera vote ya Mdigo Mabinguni. Harimwa hadisi, malgré izo yakahandza kazidjakiri, e yahundra ndo la député ya, hende hatso, hende harengwa hapvehwa député. Apvo tsikandza nimoneseni ya uka, ye mndru woyi, zini tsi ndrongoo za lazimu zimshangaze nyi ma journaliste mwaka unu. Ze ndrongoo zinu yazifanya siku ya leo unu. Hauka haka urongoa haonesa uka ntsudjuwa ewe yapviridje Daniel hondjia pvanu. Sho wabaki kwala upvira. Ntsongo. Ze alama nda zinu. Ngamwonao. Kahali pvahanu yadjoka, ngwandzo ya sijini, owana Nkazi, makadre wa Nkazi, pvatsike mndru djoka, hama ndayo hunu mdjini, heli yakaya soma, mana pvapva mndru habese wala. Nge tuefu. Halafu izo pia zini danganya she izo. Fwende mana ramparani pvanu, ridje rimwambieni. Ya uka ze ndrongoo mndru wayi yazifanya omdjini unu. Enyungu iti, ayemfi tisho zioni. Ngazinukao, ngazinukao daraja. Halafu pvala yeye, pvala kadja ka uneminize Azali, akadja uneminize Dirkap Mkazi. No kala ushinda, mwambiye. Wandru rakaza pvanu ngaritandzao, jusqu'au bout. Yatswandaye, yandzo rimreme mtsango Mkazi, rimvoti. No pvanu wananyasi wahe diaspora wakaza pvanu wakaza. Eka nde riba irongo msirini, hosha urenga mapesa tsena, ya, yenda harumwa voti, kazila ufanya Mkazi tsena. Leo muhimu, hadi hadja hafanya ndziro rahanizo ya ndrongo ufanya. Henda hapanga yu askari, yahahe, wandru waka harumwa we, ho msirini raka ulinde mfaume wahatru. Mwenyezi Mungu yadjo mtukuza ini pvanu yadjo kaya. Yadoruha matsozi, mana ila nde shimtaabishao. Kailazimu yake pvala kasitushinda, harafia. Hende hapanga ikundi. Sha iyo tsikandza ndrongo ze sha ndo wananyasi majevi. Wadja hunu, wamnika ze dhwamana za ho msihiri ula. Ya uka hende hapanga ikundi, yesa mfaume yaka urongoa, wende wamenye mwenje. Na yapvo juzi hende harenge discours pvala hamba, hende mwinyi msihiri. He mwinyi msihiri umenya. Haware ndi hadjola hende amenya le dirisha juzi amenye omwenje. Ze ndrongo izo, kazidja lazimu, emotro yazifanya. Nende hazifanya. Halafu nu, nde mana ramparani pvanu siku ya leo unu, ridje rimwambieni, juzi haparana emajevi ya waparana pvanu no mdji kamili, hadja pvanu haro atowa discours ya uka mimi, heni ndrongo Daniel yadjo hamba, ngami ndaye. Ba hizo yafanya leo différent. Izo nda ila nde mana kamwambia ka woyi mujrimuna, woyi munafikuna. Hauka izo yamba wewe pvo masihu, izo tsi ndizo yafanya pvo tasi. Apvo ngasi harumwa hatwari. Namnambiye bo Stéphane heli ridjo ujero mdji unu. Kori kahamba ye, yende doyen, ya lazimu yake harumwa ze ndrongo zinu yashinde yarijere. Ewo, yaone mndru ngufanyo mbi yambe atsidja. Sha ridja rihundru, ngaritso amba si nde madélinquants, si wandru rahimile mwahe daula al Imam Ghazali, sha ridja rihundru ngapvo walo wadziro. Azali Hassan wahafadhwi hata kwatsushindi. Ngwao sawa na zila ndrongo mtrume yakandza afanye, yahifadhwi mba yahe, yatsushinda. Mwenyezi Mungu amba, "Ah, tsi nde, tawa. Ba mi nde nahupanga kula udjo uri, amba haushinde urifanya ndrongo." Ba izo nde zadjiri hunu. Oya Hassan ya tartibisho hata katsukiri. Andjapvo omsitiri wahe makafiri. Ngwendo. Afu izo ndizo mi nakandza nimpareni pvanu. Ndje nimwoneseni e biographie yahe mujirima nawe. Mana kaudu mpara fundi hunu. Sha pvahanda mi na fundi wangu Isa rimshadjile dzina. Ngaye mwema mujirima. Nde mana ramparani pvanu dja leo, usiku wa leo unu, heze ndrongo yazifanya, usiku wa leo unu, zilingana naye, enkandu nkudi ya lazimu ive, ya nkudi yalo niyo, hayonesa leo ka, yo ya nkudi. Sha kadjaonesa ka ye mwanadamu, nge lazimu yadjaonesa ufahari wahe, bahi yapvo nyi wa Komori, mdungao ze réseaux sociaux zinu, mwonao, yo nde alama yahe mndru woyi, kadja paro hamba ngarenda usoni, mndru akubali, mndru atsiparo kiri. Eka hamwambia neka shindru sho nandza, shila tsi ndisho yandzao. Zila zindru adjina, pvala ngu fikiri ndaye na shetwani. Sha kadja paro fikiri ndaye na mndru, wa collaborer fikira, yo mana fikira yahe yo ndzima. Eka hamba nda pvanu, nda pvanu. Eka ndza mndru yapvuwe. Halafu izo nde ze habari namparani pvanu. Apvo mwanama Hamidi ngudjo renga mbapvi hata o mwizo ni ridjeri tala zuzi mbapvi. Assalamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi watukufu ma journalistes, ikao nyi ndo wandru wahe amani yahatru, Ndo wandru ikao ngamrengao ezidjiriyo harumwa entsi yahatru. Mwezitsambaze na tsuka uzidjuwe yazidjuwe. Opvenge ahandani, ndo tsombeshilani marahaba, Mnyezi Mungu amnikeni mindru mitratufu ya udopveza mwere nkuli ya ze ndrongoo zinu na pvanu kangizo, mwezitrangaza, haina mndru adodjuwa ye haki yahahe, to pvanu kaunde iliyo. Amfikiri kwa siku ya leo inu, he shitrendwa sha kifudjari shapvira harumwa le djidji la Mdji wa Nkazi, shabaliwa na mndru wamba Yusuf Hamadi Nkazi, itrendwa pvoko ngashidjalingana no mdji, sha pvaka Mngazidja haka urongowa hamba hakaza nyungu ya madjembi ya mpunga, yoyo hiva mwezi. Hawo ka, yo ukiri ka mndru hali kakaivu. Haya djusara hidja kaya ivu. Izo nde zahundra Yusufa Muhammad bwana. Hakaze nyungu he madjembi mpunga. Ngasina kadiri ya maha 15 rangu yandisa ndrongoo za kisiasa. E madjimbi katsukiri hivu. Inu nde maana o wakati rilo monu yatsohandza yaone meya waho mdji wa Nkazi uhime. Andjo mwambiyani hauka ye mwanama Fuad Abdillahi hazeleza pvanu. Ukana wo mdji wa Nkazi ukana Dauda Halifa. Wo mdji wa Nkazi ukana député Alhadhiri Ali Mmadi. Wo mdji wa Nkazi ukana Ali Hassani. Yapvo Yusufa Mmadi, wo mnyumeni yakahanguha harumwa wandru wawo. Sha Yusufa Mmadi hadja hasaka wandru wawo, haswa nde zuki watru. Dhwamana, pvoko nde dhwamana pvoko waho mdji wa Nkazi, be shinda pvaha, e tarehi ngedjo do mundruwa. Ngena muyo, sha ngedjo do mundruwa. Inde mndru auza Dauda Halifa Nkazi, Yusufa Mmadi. Yapvo, iyo tarehi randzo nimwoneseni ukana, nyi wandru mwambo kana Yusufa, ula mndru alo winguni, bali ka, wahayi wa Sambi, na Azali. Ula mongoni mwa wanafiki wahe ntsi yahatru, mongoni mwa wanafiki waho mdji wahatru, Yusufa Mmadi bwana. Harumwa mdji wa Nkazi. Upvenge no wananyasi mdungao ze ndrongoo za Yusufa Mmadi. Si wandru rula harumwa mdji wa Nkazi, sisi pvala ngaridjadjo kaya wababa hatru, no wadzadze hatru, no wadjomba hatru, wazaya mwana, ngo trengweni, ike hari ngwatsongo utsuwe mwana. Shimana omtsuwao, nde maendeleo, kana ye maendeleo, kaya tsi mema no mdji. Harumwa ungazidja wahatru. Ikana ne wo mwana samba, tsamba mi mwana Mmadi Iburwa, na Ria Mahamada. Tsirende nayi, ye udjo kwamba, e ola mwana wando, e ola hapvuha daho ndali, e ola hapvuha mdji ndahu, ola hapvuha handru za Abdillah Hamada na Liwa Mmadi. Izo nde zahundra Yusufa Mmadi. Haukana haina mbi zaka udjiri harumwa mdji wa Nkazi, ola Yusufa Mmadi. Djoko haina ndjema zaka zidja harumwa mdji wa Nkazi, wo Yusufa Mmadi na Daniel. Sha Yusufa Mmadi katsuhandza pvahe, meya Nkazi ukatsi ndayi na yo kena ukiri. Nge kahulawa. Inu dunia, karitsudjuwa ye mapvahanga mi maiti. Nge apvo katsifu bo Yusufa Mmadi tsotrende ufe mndru bwana. Nge katsokaya hufu bo Yusufa Mmadi. Nge apvo kapvatsi pvanu haho Nkazi. E Nkazi ya djana, mana ratsuka uvumbulwa, lipvo konga rishakana mimeya, apvehe mimeya itsentse muha. Ngehe yawo. Opvenge kwezi nyi watukufu, mdungao ze ndrongoo zinu. Yusufa Mmadi andjo mwambiyani ha nukutwa, ha nukutwa. Haukana Yusufa Mmadi hakahenda harumwa ze voti zahahe. Hadja haundjulia omdji wa Nkazi. Hawambia ka mi ntsina parti nihimiliyao. Sha ye parti yahangu tsibaliya wo mdji wa Nkazi. Hende harumwa entsi ya Farantsa. Haundjulia mazuki watru, wadzadze hatru, wanashe hatru. Wale watsongo ho salitasa. Ne ili warauni. Hende hawambia ka mi e parti yahangu ndanyi bo diaspora mlo Farantsa, wahe mwana Mkazi. Upvenge ya mwandzo leo, nende ho trengweni djima bani hangu. Wananyasi warenge ze 1500 euros wakaulipvwa. Wazitsanganya. Ridja hunu, andjo mwambiyani tarehi kaula haungua mdji wahatru unu. Hadja baada hambe ze hadisi izo. Wo mdji wahatru warenge ardhi za mdji. Wazihuzu. Ne Yusufa Mmadi yende yaka ho trengweni. Yusufa Mmadi hende hatsuwa wo mdji wa Nkazi. Haukana hende hata dernière chance, hende hadjimenyelea ze voti ze dakika za mwiso na ze voti ubalwa, hende harimenyelea ze voti. Yusufa Mmadi hari tsena hadja, baada ya izo. Rifiwa ho mdjini hunu. Ngaridjakana pvanu pvo upotseya, rirenge hafani yahe mdzadze hatru uwo. Rimnika, neli rimsekure. Yapvo mwana mkazi ye handziwa dje. Mwana mkazi ye handziwa namna iliwa ya bariliwa. Mimi wami, mimi mndru wa Azali. Sho wakati Yusuf Mmadi yakahenda harumwa ze voti, tsambiye parti yangu kana, mimi bulletin hangu, yo ya Azali, sha ye yahe gouverneur, mimi Yusuf Muhammad bwana. E mwana hangu haka Bushini, hakana maha mili, haka ufanya upere. Bahi tsikana riali 40,000. Hana pvanu Yusuf Mmadi yakahenda mazahidi wandru himila Yusuf Mmadi wao piya ngwadjo zitwala zo shahidi. Ndjazinike mdrumshe hangu. Sha tsi zirengera hana pvanu Yusuf Mmadi ndaunga mwadjiri magari. Redunga ze kampani zahahe. Yo suku mwana hangu yadja kofanya upere ndo suku ribwa we biro. Ku hunu mdjini, mi nde nahantsi mkalima nendje ndrongolele tengo ilo. Bahi harumwa sana ni mdrumshe hangu hanipara amba ke mwana hangu fanya upere apvasa izo na tabuni. Tsiziya yele barnamaji iyo, tsinika mdru mdru djiza tsilala. Hata harumwa maharibi napara ke mwana fanya upere halamu, hendo wakati na koro hondani. Yapvo Yusuf Mmadi, ula tsi mndru wa humvuriza, Yusuf Mmadi, si humrenga kaye mwana mkazi. Sha hadja katswandza une mmeya uheyo mkazi. Yo mongoni mwa e mahanifu, mongoni mwa makatili. Walo harumwa mdji wa Nkazi, walo harumwa ne ntsi yahatru. Haukana nyi wandru mrenga ka Yusuf Mmadi ola mwana, ngamumbapvaliyao. Ola Ibn Aswiya. Haukana Ibn Aswiya nde yavuza umro pvanu, yakaze nyungu pvanu. Ngiya mwenye ngodjo urohora ma journaliste. Yo kena uparo djo rohora. Izo nde zahundra Yusuf Mmadi bwana usiku wa leo. Idja. Hadja tsaha mdji wa Nkazi kanga mandzo rika riwahe sanduku. Wo mdji wa Nkazi ele sanduku ilo la mdji, hau lini la shama. Hamba le sanduku ilo la shama. Sha mdji ngudjo hundra intérêt kamnika place. Wo mdji warenge place, wamnika. Hawambia ukana ngamrinika place inu. Sha, ye faida idjo ndo ndjia pvanu harumwa maha 10. Ngaridjo waha nyumba ya mdji. Déjà pvanga ngasina maha 30 ya kamili. Hata idjo ndo na pvaha karidja paro na intérêt. Ya heli faida, heli sanduku ilo haka président apvo hata juzi pvanu nde haka usa pvontsi na mdji wa Nkazi dja kaona natija. Ngiya udhwamana wa mdji. Uwo mndru yarengo mdji wahatru unu ya usise ngamani. Uwo mndru urengo mdji wahatru unu ya usise ngamani, sha utsi mndru uhezo mdji. Uwo mongoni mwe mahanifu, makatili, watsuandza wone mtsi uhe harumwa mdji wa Nkazi, kwadjwamba harumwa Bambao. Yusuf Mmadi hadja haka waziri ila ndo wakati wa ndo ila djaka urenga liko ya ngwe CCM. Abdul Wahab. Abdul Wahab. CCM ola Mwinyi. Mwinyi. Yende haka dhwamana ho msomo. Hadja hangwe Bambao. Wanazioni wa Bambao hatru pia CCM iko fanyisha nkazi. Stéphane Ngudjidju. Hadja hangwe Bambao, harenge CCM baba hana ndola dodji baki ho mdjini hao, wefanye CCM. Iyo, yapvo wo mlezi, wo tsi mlezi. Eka pvo haka utsaha manufaa, bahi ze tarehi izo, zimhatsi ngarudjo ndo mundru wa haina wakati djama nda unu. Haukana pvanu sisi, mashababi ya ho mdji wa Nkazi, unu mdji wazalwa ha rehema. Hauka ze ndrongoo Yusuf Mmadi, no wana hahe wazifanya unu usiku wa leo unu. Weyaka ze dua za wadzadze hatru Mwenyezi Mungu nawabariki. Ze dua zitolwao harumwa ze djumwa. Pardon, ngazisuhiyo, haukana usiku wa leo unu likaubidi rihime pvala, riremane zo nonde. Sha Mwenyezi Mungu hadjaaliya si wana razalwa, Mwenyezi Mungu nawabariki, si wana ralelwa, si wana rifikiriyo mdji wahatru, e Ngazidja itsike ho ishambwa ka ngaridjibwa nao. Ridja, opvanu amba kana ufundi. Ndatsi wakati lo munu ngatso namba Yusufa kana uramba fundi. Ngeramba we fundi. Hudja harumwa djumwa. Utse ure upange wana. Wende watse balibala harumwa ye djumwa. Umenyele wandru ye swala. Ngiapvo wo fundi wa kamili. Wo fundi umtsoha. Wo fundi umtsoha. Yidja ye, yende dhwamana. Yende dhwamana waho msihiri wa djumwa. Haina shaka undji yako ushiona, omsihiri ni utsamini. Ngaridja mana, na ikaubidi rimane, ngaridja pulane zitswa, hapvo yakati zamba si wana ralelwa ha malezi. Yidja zila kilo zo msihirini hula pia nde ulo nizo. Installation yaho mwenje ila, wakazi wa mapano, eko mwenje wa sirikali urengwa, e mapano yala ya unihe. Installation ya udjuwa ndo kati le Yusuf Mmadi ulo na zila kilo za ho msihiri. Hana zilo pvala pia ndo udjuwa mno mfo ho msihiri. Al Imam Azali Assoumani Bwana Heri, handjia, uswaliye djumwa, omwenje ukupewa, tsi ndo wa djuwa, tsi ndo wa sirikali kapvatsi wendao. Ngeze la kilo zo, owaka kupe mwenje wa zo ndo nda kwezi watukufu. Ngiapvo Yusuf Mmadi ngudja panga wanadji. Haina mwana ya djabala, wende wa mpanga. Haina mwana ya djabala, wende wa mpanga. Nawe mkaidi uhima harumwa mibari, uhanize ndrongoo izo kabudja zifanywe zila pvia amin. Yidja, e mwananyasi. Mnyezi Mungu ngudjo mnika mtukufu, wa utukufu. Mnyezi Mungu amheze daraja rahani yaliyo. Mwananyasi Daniel. Ye suku ya nomewa iyo. Bahi la ndentsi wara rurika ushelewa na djumwa. Daniel hadjo djumwani yapvo. Hata djumwa yadjo hisa na ihahimi na maandamano. Kwezi watukufu. Yapvo ngwandzo mdji wahaho. Hau ngo wo mdji. Haka pvanu zila zo ukiri. Ukana pvo oya hadja ya swali djumwa. Ika raisi aka pvala ka uswali djumwa. Zo zindru djina. Sha nde mwana haho mkazi. Mnashioni wahaho mkazi. Ngapvo siku Daniel wala ndakandza nomewa pvahanu ngizo na mazahidi. Wakiuna mdji. Muhamadi Sule Ikoni. Ngamwambo hadisi. Muhamadi Sule Ikoni. Hakandza nome Daniel harumwa place. Yeye Yusufa Mmadi hende hambia Muhamadi Sule kana utsi mnome ke mdru ndola. Ola katsina bagage ya urenga ndrongo hama nda iyo. Yebo Yusufa Mmadi, ngaronao wana wa maha 20, ngaronao wana wa maha 25, wanomewa ze hazi, ngele yebo Yusufa Mmadi, edja zinu, uono ndjema zilo ndjari mdru mdjo nkazi, uke ngozimaniyo. Upvake kwezi watukufu. Yusufa Mmadi, wala mwengoni mwa madhwalimu wa humdjo nkazi, Yusufa Mmadi, wala mwengoni mwa mahanifu, djumwe mahanifu yahe Bambao ya dju, Yusufa Mmadi, wola wo mdjo nkazi apvaha wamrabiha. Wo mdjo nkazi apvaha wamrabiha. Heshe itrendwa sha kifujari, Yusufa Muhamadi, yashifanya harumwa le djidji la humdjo nkazi. Tsi itrendwa shalingana naye, sha pvo Mnyezi Mungu yamuumba na kandu ya mahala, usiku wa leo inu hakubali kandu ya mahala, yadje timizi harumwa emihirabu ya humdjo nkazi. Upvake kwezi watukufu, iyo ne mbapvi si wasara kandza litekeleze yapvo, ronese utukufu wahatru, neze ndrongo izo Yusufa Mmadi yazifanya harumwa mdjo nkazi, ukana ngaridja djibiwa, sha Mnyezi Mungu harumbu na malezi mema, Mnyezi Mungu harinika na utukufu mwema, karina udjimana harumwa mdjo nkazi, hasibabu Yusufa Mmadi. Sha, e tarehi yaho Yusufa Mmadi, ye nyungu yahe madjimbi mpunga, usahibu wa iroho mvushe. Usiku wa leo inu, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam.